Federação Cricket Timor-Leste prepara atleta Sira, molo a calau seleção, ba jogo SEA Games, Rio de Janeiro, Lima. Federação Cricket Timor-Leste, a nessa federação foi ida, neve foi existe e Timor-Leste. Mas que a nessa federação foi, neve cricket consegue estabelecer ona, associação SEA e a município Sira. Associação Rússia e município Hat, a nessa Eleu. Bokau ermera no dili rasik maka dadauk ne establece ona kada klube ode halau preparasaun nebe kontrolu direita husi istruktura federasaun iha stadium municipal dili. Federasaun refere konsege lori ona atleta sira pa participe iha eventu cricket Bali Open iha pulan hira kluba no dadauk ne. Continua halau preparasaun nebe acompanha husi treinador voluntário Mark husi New Zealand. Objetivo husi preparasaun refere atu halau seleção ba atleta sira cara clube nebe hodi tama ba equipa nacional molo prepara ba jogo SEA Games tina noin. Ne preparasaun durante ne laho diak. Tamba nema a preparasaun laho diak nema ame agora ne setiap fin de semana ami tem que halo competição entre tim sira nebe iha cada semana. Liu seleção dan ami atu atene ida nebe diak liu atu ne bele hilinia sai timnas atu aprende ba preparação ba tuira SEA Games ya Tailândia. Enquanto representante atleta mos informa senti contente bele hola parte iha treinamento ba federação cricket puri desenvolve diak litan cricket atleta nemos suzere ba ministério relevante atu cria condição liu campo treino nebe adequado. Eu sinto orgulho tamba a Federação Cricket de começar lá boa em Nenek, só começar a desenvolver e ter nação de Nenek. Eu sou atleta Ciro Roto Nebe e município Roto Roto. Tu bele mai participa e jogo cricket de Nenek. Não, e dispor a modalidade de Nenek, mas a nação ne oportunidade para ita Timor-Leste atau apresenta para mundo tomak atau kata Timor-Leste mas iha oportunidade oi oi iha Timor-Leste. Ami husu ba governo atau kria kampu ida ba ami odi ambil ha zoga rasi ki amne kampu tamba kampu stadion la suficiente ba ami modalidade cricket tamba kampu dan be kick depois ami banhira ami tama mai iha kampu laran sempre story mal ho segurança no nebe sir nebe me servisu ya kamp stadion dene dedauk ne kuaze iha ekipa sia makalau hela preparasaun no realiza kompetisaun kada fin de semana hodi identifika atleta iha kualidade. Ekipa nebe kompete iha sabadu foi lalais ne maka Dili Lions kontra Dili International School nebe manan husi Dili International School Horans itu nulu resinen. Ninitu de Zeus, Zures Magno, reportagem desportivas.